Manderang kam ka·tokengakon dal·e. Sakgittamde re·bajok. Rimchaksamo sakantikon changsatai angni live stream-ona. Jemangan re·baengachim dikdiksa golpoatna, na·simangni comment-ko poraiatna. Comment ka·atrimbo sakantinan namgipa sal pringnam. Sildorima, Marak Officer, hello, hi. Namgipa sal, nang·naba pringnam. Kam ka·tokjama, Sildorima? Da·osa live on·atna man·ataengjok, mijalo ka·chingode network dongchipja, network-an mairongpila. Network dongjaen namen loss ong·engjok, network off ka·engakon. Alamala donga, phone ka·narangde solia, indiba data jakkalna solijaemingna video maming tarina man·jajok, daken loss ong·engjok. Pringnam, friend R Marak, rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona, nang·ni re·baanigimin, nang·naba namgipa sal, pringnam. Sal rakenga chingode dal·e bilongen a·songchi mairokom. Rokom Sokom TV. Hi, good morning, bro. Hi, good morning, Rokom Sokom TV. Rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona. Comment ka·bo, golpobo, sakantinan, sakantikon mol·molatenga. O, mijal MB bon·changama, maiba, Sildorima. Angade MB-de bon·jachim, indigipa network-an namja, attamode chingode maien ong·pila. Jani live stream-koba nina man·ja, aro an·tangba ka·na man·ja. Namen loss. Friend R Marak, gitalrang dongjama, dongode hai inatenga. Ai, gitalrang re·banaba donga, senge nibo Sildo maiba friend R Marak. Bang·e rute golpojao dal·de, anga ia kosakona dobaa, balwa bilongen rakenga. Chingode balwa ka·sinenga. Eba nokchide balwa nangbrija. Prejit Sangma, pringnam bro, hi pringnam, nang·naba rimchaksoa nang·koba, angni live stream-ona, Prejit K Sangma, golpobo, comment ka·bo, Sildorima Marak, ong·eba salgni ong·jola. O. Mijal maiba sabisina sam satge nina jangbing bangtokan a·songchiba ama. Fake news. Mondoli group-rangon watpri pa·a daktoka. Inan manderang bagan atpajok. Maming government-in order on·ja ong·ode nimna. Prejit Sangma like ka·atjokne. O, de, de, mitela like ka·atani gimin nang·ko Prejit K Sangma. Hai comment ka·bo, mitelbeane. Tonat Sangma TV, angaba napaengjokba gitalan. Ai, Lotonatko sikdepatbo bia gitalna, jemangan sikdepkujachim, rimchaksoa nang·koba, Lotonat Sangma. Comment ka·bo. Sildo re·mamara ko·eba natenga. Sal rakenga chingode. A·palchi ong·katnan namen julum. Salkimo donga nagride. Pren R Marak, Lotonat TV-ko ka·atengjokne, hai angkoba na. Gital re·baming gimin ka·atengjokna, ka·atskabo Lotonat TV nang·ko Pren R Marak ka·atengjokna, iangbo ka·atskabo. Chiran MTV channel-o video mingsa upload ka·atjokne, nina skori na·song check ka·e nibo. Chingni gilja nokko mijal chinga Sonibalo kam ka·a, uko anga video ka·emna watatjok. Na·song chingni gilja nokko nikkuja ong·ode nina man·gen. Deba da·osa rikenga, da·osa a·bachengenga, ia 2019 bilsi a·bachengara chinga rika. Dakemna matchotkujaenga, mijal Sonibalo kam ka·gipako anga tarie watatjok. Nina skode Chiran MTV channel-chi re·angemingna nibo ripengrang. Ichide bang·aba bang·kuja, video-ba bang·kuja. Rokom Sokom TV angni comment sokjaengama mai dakesa, mai dakesai. O, Rokom Sokom TV nang·ni comment da·si tangsade anga sokba nikengachimde. Good morning bro, ingipa sokba, hi good morning ingipa anga poraiatjok. Una agrede gipinkode nikkujaenga Rokom Sokom TV nang·ni comment-ko. Anga maming word-koba block ka·ade dongkujachim da·o dipate. Mai dakesa sokbajaengasai. Lotonat Sangma ka·atjok Pren R Marak nang·koba natenga. O, acha, acha, dakode de, ong·aigen. Matgrik TV, hello, good morning, good morning, Matgrik TV, rimchaksoa nang·koba. Nang·ni re·baani gimin. Sildo re·ma Marak Official an·chingoba sal ding·a. O, acha, oe, nakpile sal ding·enga. Malwade nangengachim ganda, a·bri dakarangode. Mix Channel, good morning, ada de, good morning, good morning, nang·naba. Rimchaksoa nang·koba. Alde talde mande dongjaokoni chanchiachim kam ka·tokenkon bachiba bachibarang an·tangni nangana re·angtokoni chanchiengachim. Deba na·song re·bapaa da·nang mitelbejok. Lotonat Sangma TV basakoba de sokja comment, mijalba angni comment sokja, sakanti live stream-on. O, acha, acha. Basakoba dakakone comment sokjama badekema. Aro mitamkode mijaode ia YouTube maibarangan comment block ka·aiachimkon automatic delete ong·angaia. Remove ong·angaia. Wilbert Sangma, good morning, good morning de, good morning, nang·naba rimchaksoa nang·koba comment ka·bo. Au, balwa ga·suenga. Chiran MTP-ni video-ko nirimbone, ripengrang, re·ange check ka·e nibo. Family member-ba bang·kuja unode, video-ba bang·kuja. Da·osa anga watatenga. Komsekom mai dakplasai. O, acha, badiaba word-rango pangchakanake nang·ni comment-rang Rokom Sokom TV da·ode sokbahade nang·ni watatgiparang. English word-rangkode bisongba ma·sia jokona, unigimin remove ka·aiama badegima mo. Man·a dipet Garochi an·ching wate nina mo. Ku·mongani kattarangko aro dakchakani kattarangko. Dege ripeng skako dakchakgiparangkode, deba dingtang maiba gitade English gitaba ka·na ka·o namaia mo. Dia bisong dakchakako English-chi aganata ong·ode haida maiba nama donga. Remove ka·e galainaba donga. Komsekom TV English-chide ka·jaenga. O, acha. Maikesa dakjok indakode, ma·sijajok. Da·ode sokbaengaba, nang·ni watatgiparang angona sokbaenga. Wilbert Sangma, mai dake nang·ni mikkang mojaenga. O, angni mikkangde mojawa, anga image-ko donata, bro. Anga na·songna maibako watatna chanchiachim, angni video upload ka·atgipako mesokatna chanchiachim. Indiba ku·sikchi aganataengjok. Unigimin screen-o ka·atengachim. Sangma TV, hello. Good morning, sir. Hey, good morning. Sir-de ong·paja. Deba good morning, nang·naba rimchaksoa nang·koba. Sangma TV. Prenar Marak, video taria dongachim, upload ka·nan somoi man·jaenga. Walo ka·bo, angade walosa ka·enga, mijalba 3 baji dakarango ka·akon chakattoisa simakemingna. Niba phone-sa rest man·ja dakaiane, an walgimik off ka·na man·jajok phone-ko. Walo upload ka·bo, inode somoi man·naba donga nang·ni tuisi mitingo, Prenar Marak. Ade pangnan attamode ka·ja. Walosa ka·a export ka·aoba angade jeon phone jakkalna somoi nangjawa unosa export ka·rongaia. Phone jakkalna man·jaro ru·uta dakpile export ka·naba ru·uta, upload ka·naba network namjaemna chingode ru·uta. 500 MB dakarangkon dakpile ru·uta. Kantasa minit 30-rang nangata dakaia. Walo ka·skabo Prenar Marak waltingo. Wilbert Sangma mikkang nikatbo bro. Sildo re·ma Marak officer Wilbert Sangma hai angkoba natenga, nang·ko sikdepatjokna ke Wilbert Sangma, na·a biko sikdepatskabo. Sildo re·ma Marakko. Wilbert Sangma, ang channel-koba niatboda. O, acha, acha. Niatna, niatna mo, nang·ni channel-koba. Sangma TV like ka·atjok ne. O, mitelbejok like ka·atani ne. Sangma TV. Hai like ka·atbo namnikode, ripengrang, re·bagiparang. Nang·ni maibako anga niate nijolna da·o ne, Wilbert Sangma. O, ka·atkujade, Wilbert Sangma, anga da·o nang·ko ka·atengaha ne. Ka·atjok, Chiran MTV-chi ka·atenga nang·ko Wilbert Sangma, angni phone ge·sakbachi. Galwangri songo nokdong ga·gipa nok ingiparang donga ke nang·ni maibao. Comment ka·e donatna mo nang·ni video-o. Subscribe ingipakosa nikchengade. Da·o screen-ode mesokatchengane nang·ni channel-ko Wilbert Sangma, deba nang·ni video-o comment ka·e donatna, comment ge·chet donga. Da·o watatjok, ka·atjok nimnane. Angni maibakoba ia·ange niskabo, an·tango Chiran MTV channel-ko. Video anga mijalo mintasi pringo gital upload ka·atjok chingni video-ko. Deba ga·ahasa ga·suja. Deba ga·sujaoba nimna dakchaketpabo. Ka·atjokne Wilbert Sangma. Like ka·atjokne bro. Oh, acha, acha, Sildo Re·ma Marak, mitela nang·koba ne. Like ka·atgiparangko mitela. Like ka·atjok, rokom sokom de, mitela, mitela, mitela. Like ka·atgiparangko Sangma TV, Wilbert Sangmana ka·atjokne, hai, angkoba natenga. Sangma TV-ko ka·atbo, Wilbert Sangma, angaba nang·ko ka·atjok, aroba Chiran MTV-chi ka·ataha, Sangma TV-ba ka·atjokna, ka·atbo, Lutunat Sangma TV, Gualaya, uaba like ka·na, ka·atjokne, like dakoba gisik ra·pile. Oh, acha, acha. Oe, nijokode golpojokode gude gual bibiamo, angaba basakbade gualaia. Ong·katna amjokorangsa basakbade like ka·erang donangpila. Aro basakbade katsong man·aiamo. Maiba kamrangna nanga ong·katjokode niarimingna back ka·e katsong man·aia. De, mitelane, Lutunat Sangma, like ka·atani gimin. Wilbert Sangma de ong·aigen. Acha, ka·atjok nang·ko anga Wilbert Sangma. Like ka·atjok. De, na like ka·ata ong·ode mitela nang·koba ne. Mix channel da·o nang·ni video-ko nijok Chiran MTV-ko. Oh, acha, acha, mitel ne. Mix channel. Deba ga·sa ga·suja. Gital ong·emingna tarina changja. Aro video angni ka·atgipaba biba gitalsa changbrija. Ka·sin ka·sin tariangna joton ka·gen. Dakemna feedback on·atbo mo, comment ka·atbo, badege badege dake tariatode namgen, uarangko na·song idea dongode aganatbo, na·song nangaba aganatgen. Camera shooting ka·ani idea-rangkoba man·ode aganatbo mo, comment box-o. Friend R Marak, nang·ni live-o dongna man·jaengane anga gue akenga bai. Oh, acha, acha, de, dakode ong·aigen. Angaba kam ka·nasa re·baa, nigen sira bira. Baimina da·o kam ka·gnok, dikdiksa na·songming golpoe akbo de, an·tango dongkong ode re·baa live-o somai man·o, Friend R Marak. Mitela nang·kone. Rokom Sokom TV, Wilbert Sangmako ka·atjokne natenga. Wilbert Sangma nang·ko ka·atengana bang·kalengaha. Na·ba Rokom Sokom TV-ko ka·skabo. A·chik Youth Gospel like baksa da·osa ada angade. Oh, rimchaksoa, rimchaksoa nang·koba de mitela like ka·atani gimin, like ka·jole re·baani gimin golpobo. One life single boy, mai dakenga netenga. Oh, anga balwa chakenga, kam ka·na re·baa, ia, maiba osa, bagan osa. Salakani gimin ong·katkujaenga. Rimchaksoa nang·koba one life single boy. Wilbert Sangma, Sangma TV ka·mana natenga. Sangma TV-ko ka·manahajok, oh, indako dong·aigen de. Mix channel Wilbert Sangmako dakchakatjok natenga. Wilbert Sangma na Mix channel-ko dakchakatbo nang·kobe dakchakatjokna ne. Garo Jen TV, Garo Jen TV Marakrahi mama angade da·osa. Mi cha·jokma mitela natenga. Oh, acha, acha, de, ong·aigen. Golpobo, re·babo. Rimchaksoa nang·koba mi cha·jok anga, mi cha·emna da·ode ong·katbajok. Kam ka·e rona ong·katba da·ode, Rokom Sokom TV ong·jaba namaiaba bro natenga. Oh, acha, acha, de, de, dako ong·aigen. Namdapatanirangna aganatbo comment-o mo. Mitela Rokom Sokom TV. A·chik Youth Gospel mirangkode cha·chimjokma adarang natenga. Mirang cha·chimjoknama angade da·sian cha·baha. Bijakde chingade tomato alu song·aiade. Ikon cha·ataijok salakani gimin miseng miseng. Mix channel angaba mingsa in·tango upload ka·gen, visit ka·bo namjaoba natenga. Mix channel an·tango video upload ka·genna, ripengrang, da·o jemangan dongachim check ka·telbo ne, re·ange nitelbo Mix channel-ni maibachi noktangchi bia an·tango gital video watatgenna. Namoba namjaoba ine aganatenga mo. Dakchakatbo, sikdepatbo, an·tango Sangma TV, Garo Jen TV marako dakchakatjok ne. Hai, angkoba on·atenga Garo Jen TV, nang·ko Sangma TV dakchakatjokna, dakchakatskabo ne, ripeng. A·chik Youth Gospel Mix Channel nang·ko ka·atjok ne inatenga. Mix Channel, na·a A·chik Youth Gospelko ka·atbo, nang·ko bia ka·atahana ne. Pringprang Aski TV, o, like ka·ata ong·ode mitel, bia nang·koba rimchaksoa changsatai nang·koba. Wilbert Sangma, Mix Channel nang·koba ka·atjok ne inatenga. Mix Channel nang·ko ka·atjokna, na·a Wilbert Sangmako ka·atkuja ong·ode ka·atbo, ua da·sio ka·at man·ahama na·a. Bon·ekon poraiatjok na·songni commentko. Mande bang·jaenga da·alde mo, kam ka·giparang ong·enggen, gue yakgiparang. Gue baita dam ra·enga na·songchi, ripengrang? Dilsrang Momin, hello. Cheran Mahari, hey, hello. Rimchaksoa nang·koba, Dilsrang Momin. Nara Cheran an·chimma. Ma badi, mai Momin chim, Dilsrang Momin. Balwa nangenga, ga·suenga chingode. Ino kosakode, indiba nokchide sal raka a·palode balwa nangoba man·chakja sal rakan. Pringprang Mix TV na. Chingode 4500. Aia, nakpile tang·doangama na·songchi 4500, ga·suangahade Pringprang Mix. Chingode 3000san ra·enga da·ode. Aia. Bilongen tang·on nangahade chingode. Mo, dakode. Mijaode 3500de ra·angjokchim, indiba da·ode 3000san ine aganenga. Akjajok chingade mijaon mitamko dakatjok, 3500 ra·maton man·saksak. Gue baganba dongpaja, indiba je dongpako. Da·al on·titi donggipako 3500 ong·ode akatna chanchiachim, de·ora 3000han ra·engana, nini rakjajok, angni adakba ma·ang akengakon, bisongchi akna re·angska. Chingni nokni manderangde. Na·ara banoni. O, angade Kerapara area-ni, Kerapara sambani. Na·ara badiaonichim Pringprang? Na·ade plain area chibaknisa nake, daken gue dam rakenga. Chingara, chingoni ku·ranggiparangara dakpile cha·rikenga mo. Songoniko ra·e on·atgipa cha·riken, aro unbaksana salanggiparang, malikrang, direct ra·anggijagiparangde, aro rama ramberango gilgiparangna on·angna nanggen, aro bajalanti gamna nanggen, aro district-na gamna nanggen, dakgipa bang·ani gimin de dakaiakon. O, acha, Selselani ong·ode dakgride na·songde sep ong·ang kal·gen mo. Selselao dakpile gue dam rakenga mo. Na·songchi nampila na·songde dakode chingade obostan dongja gue daman. Piston R Marak, hi brother, angade da·osa. O, de, de, ong·aigen, rimchaksoa nang·koba. Good morning. Piston R Marak comment ka·bo, golpobo. Ayo, suk ong·chakaha, Pringprang Mix. Na·songni songchibak gue dam rakani gimin 4000 ong·ode bilongen nambejok, dam rake nikataha angade, chingode 3000rangna palani gimin. 4500 sa mo, yao. 1500 man·chade dakpile komengade chingode. Ao, namen loss mo, dakode. Acha, jeba ong·china mo, ra·anggipa je dakeba ra·angchina. Rompa TV-ko dakchakatjok natenga. O, Rompa TV, re·bahama da·sio make nikkuja biko Rompa TV-kora. Rompa TV, o, ya, ya, ya. Rokom Sokom, Rokom Sokom TV-ko ka·atjok, hai angkoba natenga. Ei, Rompa TV, Rokom Sokom TV-ko ka·atjokna, na·a ka·skabo Rompa TV-ko. Rimchaksoa Rompa TV, nang·koba nang·ni comment-ko niknan golengachim. Wilbert Sangma Rompa TV-ko ka·achoknatenga. Rompa TV na Wilbert Sangmako ka·skabone. Pring Prang Mixer TV namachim indiba chingode bagan dongpaja. O, ho·eba mo. Plain side chibakde bagan mabana donggijata dakbea, a·palrangsa bang·aia mo. Skango soba re·angosan re·angaia, nagede re·anga dongkujangade, nakpile balwa raka skango chingni soba re·ango. Chingara a·bri jol ong·ani gimin bagande bang·a sangde ong·ja, indiba dakbede dongkalachim, je je donggiparangde, aro da·osa ge·tokenga chingoba. Skangde a·ba sa·e galruru, katruru dakaia, bagan dakna gisik nangbrija, skango bagan dakgiparangni da·ode dongare cha·manani na dakaengjok. Da·osa gisik nangtokenga bagan dakna. Silo re·ma marak officer Wilbert Sangma nang·kode dakchakatjama? Angkode dakchakatjama natenga. Silo re·mako Wilbert Sangma na·ade dakchakatkujanakon·de. Dakchakatbo, re·angbo, comment ka·atbo, video-chi mo. Biston R Marak mai guini golpo rangma. Oe, gue gidam sing·atengachim. Badia badia area-rango baita ong·enga uarangko sing·atjolenga na·song. Pren R Marakni gue akako aganatani giminsa sing·jolatengjok damko. Na·songora baita ra·enga Biston Marak gue dam aro badiani, badia area-nichim. Chingara Kerapara area-ode 3000-san ra·enga ine aganenga da·sio. 4000-de Soka Phulbari area-o. Acha. Phulbari-on 4000-san mo. Phulbari dawa Garobada o silsila samba on·konde. Phulbari chinga changsa Phulbari maibachikon bike ra·na tik ka·jokchim. Bike maiba maibako tina bon·changaijok. 4000-de sokamo Phulbario. Acha, sinon kumi batgipa ong·aiakon dakode. Pring Prang Mix TV oeba rama chel·a aroba koros bang·e nga oe indegin daka dakaia indinari gilari cha·rikgipa baro dongaigen ramarango. Aro unbaksana mitamde dake cha·engkua kaket gijagiparangde. Bang·a chingoba bisongna komisina on·gipa baksana an·tang kumi agane cha·rikaigiparangba donga, dongade, indiba maiko agangenmo. Sakgipinni indi dakako agane golpoe roata dakaia, indiba obostani kri agane nango akaia iaba. Biston R Marak angaba da·osa gue pale re·baa. Acha, acha, gue. Ai, gue bagan bang·akonde. Biston Marak. Angade palmankujaengaha. Baita, o, na·songde 4000 mo, Biston Marak. Sildo re·ma Marak. Rompa TV, hai, angkoba natenga. Ai, Rompa TV, na·a ka·atbona Sildo re·ma Marakko, nang·ko bia ka·atakon, Wilbert Sangma. Pring Prang Mix channel-ko ka·atjok, hai, angkoba natenga. Pring Prang nang·ko Wilbert Sangma ka·atana, na biko ka·skabone, ka·atkuja ong·ode, Pring Prang, Pren R Marak. Hai, natenga. Pren Marakde gue akengahanakon re·angahakon na ka·ata ong·ode bini video comment ka·e donataibojok. Pring Prang Mix. P Chesim Block Officer Pren R Marakko siktepatjok. Siktepatahane hai angkoba natenga. Pren R Marakde gue akenganane, gue kolengana, jeman biko ka·atengachim bini video comment ka·e donataibojokne. P Chesim na bini video comment ka·e donatbo. Sildo re·ma Marak officer chingade Ampatiode 3000-san. O, dakode an·chingde apsandemo. Ampati Garobada samba area dakaian 3000 ong·ode awa an·chingde namen komiade. Na·songde sel aming Ampatide bang·jajokchim agrede. Plain jol ong·aiachim dam apsan ong·na kaiachim 3000 tabong ba 4000-rang dongna kaiachim. Tode indiba tang·on nenggen nokkon mo selselaoba hajal chingaba mijode 3500 ra·angachim. Da·o damko aganatengakon na·a da·oni damkosa Sildo re·ma Marak 3000 ong·ode, chingaba 3000 ong·enga da·ode. Aganani gitade, indiba an·tangde exactly-ni ma·sija, gue ra·pajani gimin palesan cha·egipa. Pring Prang Mix Chen TV Wilbert Sangma ka·atjokba natengade, indakode ong·aigen Wilbert Sangma nang·koba pring prang ka·atjokna. Garo Jen TV Braslin Marak 4750 ra·enga. O, acha, acha, indakode na·song dam rakade. Garo Jen banonichim na·ara area-de? 4700 ong·ode ga·suanghade, 5000 gapna am·engahade. Wilbert Sangma Sildo Re·ma ka·atjok nang·koba natenga. Sildo Re·ma nang·ko Wilbert Sangma ka·atana, na beko ka·skabone. Biston R Marak bostako 2500 ong·enga. O, acha. Bostasako 2500 ong·ode. Ao, 5000 ong·engahade. Ga·suangade damon na·songchide mikbokaihade. Bosta ge·sako mo 2500, ia, 5000 ong·egende. 2500, 5000 ong·gen. Au, chingode bosta ge·sakode 1500 ong·gen, 3000 ong·ode. Namen difference donga dakode. Bosta ge·gniko 3000 chingode. Friend OP Chisim Vlog Wilbert Sangmako ka·atjok angkobane natenga. Wilbert Sangma nang·ko P Chisim ka·atjokna, na beko ka·skabone. Rompa TV, Sangma TV-ko siktepatjokne, hai angkoba natenga. Sangma TV nang·ko Rompa TV siktepatjokna, na beko siktepatskabone. P Chisim Vlog Officer video dongja, friend Mathakde Masterde inesa songkode mo. Acha, hai video upload ka·bo video dongja ong·ode, video dongjanade friend Marakde. Bia gue kolna i·ang. O, acha, biade amuna aganataibo nane, na·a P Chisim bia da·o gue kolna i·anga inin agana da·sio. Comment ka·jaengjok bian daken dongjakon, dongpana man·jaen aganengaro bia. Wilbert Sangma ching chibinangode 4000 gueni dam aiao chibinang, acha, acha, 4000 dam. Aia chingo san komigipa ong·aiade. Chingara a·bri jol ong·anigimin dakpile komiakon gue bagande agrede bang·jachim. 4000. Na·songchi ra·ange palatosa nama nokchim 4000, 5000 ong·gipachi. Sildo Re·ma Marak Officer oeba natenga. Biston Marak angade East Khasi Hills donisaba. O, ikone East Khasi Hills. Acha. East Khasi Hills. East Khasi Hills. Chi baksa deramo, maibachi. Maike agan Ranikol jol chibaknisakonde East Khasi Hills ong·ode. O, chibakde gue bang·akone. Siju area-rangoba dakpile gue bang·ane. Chingni Garo Hills maiboba Sijuo dakpile gue bang·a. Guen da·otaba gue moja man·aia chinga skango maiba maichim Siju Kep Do·bakol re·ango nikbajok ramade namja backward dakpile koila gari salgiparang namrengaia ramakon watcha dakaia. Chinga pickup-o skango i·angajokna salgimik ong·angaia. Gue bagan bang·a uchide dakpile. Mai daken ge·piljok mani nikpile chibak jolkode. Niba East Khasi Hills chide re·ange nikoja mai rokom ong·gen. Ha·an dakpile ro·ongrara Siju jolango. Niba gue namaia. Acha mitelamo nang·na agananigimin 4000 baitaba ra·engakon na·song chibakde. O 5000 ong·gen oe 2500 ine aganengajokona. P Chisim Vlog Officer. Sangma TV-ko ka·atjok hai angkoba natenga. Sangma TV, na·a P Chisim Vlog-ko ka·atbo nang·ko bia ka·atjoknane, Pring Prang Mix TV, Rompa TV, hai, siktepatjokne, siktepatjok natenga. Rompa TV, na·a Pring Prang Mix TV-ko siktepatskabo, nang·ko bia siktepatjokna, Sildo Re·ma Marak, na nang·ni mabako delete ka·aha. Biston R Marak guede bang·achim bang·ade natenga. O, acha, acha, ha. Na·ba bang·engende, Biston R Marak. Ichibakde gue dongskajademo, Nongstoin area chibakde, West Khasi Hills-kon, chinga re·angjok uchide gue dongbeja kali, ha·patal purong nong dakaia, samsirara dakaia, maibarang video kal·narangsa bilongen sila. Balpakram type dakaia. Chinga maibachi Winter Force Nongklem Island dakgipachi re·angjok, Nongklema, maiba ine gam·ata, chimde gam·atan sangangang·ja. Khasirangni maibakode, pronunciation maibarangkode. Wilbert Sangma, P Chisim nang·koba ka·atjokne inatenga, P Chisim nang·ko Wilbert Sangma ka·ata, na·adase biko ka·atama ka·atkojachima, ka·atkuja ong·ode ka·atbone. Sildo re·ma Marak ka·manjokne brother inatenga. O, acha, acha, de indakode ong·aigen. SK Momin TV, hi inatenga. Hello, rimchaksoa nang·koba SK Momin TV, comment ka·bo. Dentas Sangma, Biston R Marakko ka·atahane, hai angkoba inatenga. Hai rimchaksoa Dentas Sangma nang·koba, Biston nang·ko ka·atjokna be, nang·ko ka·atjokna na·a Dentas Sangmako ka·skabone, Biston R Marak. Dentas Sangma, Wilbert Sangmako ka·atahane, hai angkoba inatenga. Wilbert Sangma na·a Dentas Sangmako ka·atbo, nang·ko bia ka·skajokna ne. Wilbert Sangma, SK Momin TV nang·ko ka·atjok. Hai angkoba inatenga. SK Momin na·a Wilbert Sangmako ka·skabo, nang·ko bia ka·atjokna. SK Momin, hai angkoba namnikode inatenga. Hai namnikaigen, namnikaigen, ka·atokbo hai. SK Mominko bia aganotenga. Wilbert Sangma, Dentas Sangma nang·koba ka·atjokne inatenga. O, acha, acha, indakode mitelamo ka·atgrikani gimin. Hai, angkoba ka·atna gualnabe ripengrang. Na·songde gitalko sandiarien nang·kode gualnaba donga. Ka·atbo. O, jemangan da·o gital re·bachim anga mijalo video gital upload ka·jokne. Chiran MTV ingipachi re·ange check ka·e nibo. Re·ange nimna dakchakatpabone. Niaba nibo aro sikdepaba sikdepatbo, sanaba gitchak ong·kode gisimatbone ripengrang. Chinga chingni gilja noko kam ka·gipako watatjok, ga·asa ga·suja, tarinasa changkuja, gital ong·ani gimin katta aganarang man·ja, indiba badiarango namdapna nanga, na·song nimingna comment ka·atbo ne, namnika ong·ode. Indike dakode namgenchim, indike dake ka·atode namgenchim, inggiparangko na·song aganate niaibo. Hai, gitalrang re·bagiparang dongjaengama, mandeba bang·jaengade, re·anga re·baa daktokaenga. SK Momin TV ka·atjokne Wilbert inatenga. O, acha, acha, Wilbert nang·ko SK Momin ka·atjokna. Nang·ko ka·atskahana. Bol ratgipa donga sambao. Nokchiba rot ratgipa sambao donga. Indin gaman sotchangja. Nok rotgiparang disturb ong·a. Saobarang live on·engama da·o, ma on·gipade dongjachima, mande bang·jaengamo, kasole salo kam ka·tokgenmo. Salo kam ka·emna, salode manderang dongbrija. Attamo 9 bajirangosan dakpile mande bang·achim, indiba chingo network-an 9 bajirango da·ora namen namsimja, ninan man·ja, open ka·nan man·ja. Phone ka·nade jenten man·a daka, indiba data jakkalnan man·ja. Namen loss. Chiran MTV, acha. Biston R Marak ka·atjok, hai angkoba namnikode inatenga. Wilbert Sangma Biston R Marakko ka·atjokna, Biston R Marak na·a Wilbert Sangmako namnika ong·ode ka·atbona ine bia aganatenga. Ka·atahana nang·kode biade, da·ode nang·ni kamsajok. Ka·atama ka·atkujachim na·a biko. Biston R Marak angade mi cha·kunane bro, na·ong golpo sobora inatenga. O, acha, acha, de, cha·bo, cha·bo. Angaba kam ka·nade bang·jawajok. Cha·aibo, degene dongkuang ong·ode an·tango re·bapilaibo. Mo, Biston R Marak. De, de, ong·aigen. Angna gitalrangara sawarang donggen ia. SK Moment-koba ka·manahakon niatenina. O, ka·manjok, gisimsajok SK Moment nang·aba. Nagede nikatchaengjokde Wilbert Sangmakoba ka·manahakonde. Iara gisimsajok, o, da·siona ka·manjok Wilbert Sangmakode. Angaba sandie sandie sikdepatengane ripengrang na·songko ka·atkugijagiparangkode. Dentas Sangma, nang·ko anga da·o ka·atengjok. Nang·ko sikdepkujasim sikdepatjok. A·ba re·baa ingiparang dongake. Ao, a·ba re·hai, a·bako anga open ka·e niatenina video comment ka·e donatengane Dentas Sangma nang·ni video-o. Ka·atjok, nimna watatgen, watatengjok, Dentas Sangma nang·ni video-chi. Eo, ga·suode. Comment 5 ong·a. Watatjokne Dentas Sangma, ka·ataba ka·atjok, watataba watatjok, comment-ba video-chi comment watatjok. Dal·ba kal·engaha na·aba family member dal·baengaha. Aro name dakangbone Dentas Sangma. Ama dapat name dakbo. Acha. SK Moment TV ka·atjokne. Hai, angkoba natenga. Sangma TV, Rompa TV, SK Moment nang·ko ka·atjokna, SK Moment na·a Rompa TV-ko ka·atbo ne. Ka·atelbo. Dakchakatgrikbo, comment ka·bo, video-o comment ka·e donatbo. Angade comment ka·e ka·e donatengane, jemangkon ka·atengachim video donggiparangde. Hai, angni maiba, Chiran MTV-koba ka·atimbo ne, ripengrang, re·angbo, video-chi comment ka·e donatbo. Da·si pringo anga video upload ka·jok. Saoba saoba gital re·bagiparangna aganataenga. Nagede sawa dongachim gitalrangara ka·chaengjokde. Sikdepatnan dilangpil·jokde mo, gimikan gisimara ong·angtokengahade. Au, sandi nengachim angaba, nikan nikjaengjok. Gimikan gitararan dongjaenga. Sala. Ting, ting. O, RNRMK. Angade video-o tarina changpajawai daken angade video upload ka·jaenga bro natenga. O, joton ka·bo man·aigen mo, edit ka·bo angaba changja skango, da·o jeke changenga una batiba skango a·bachengo changjachim. Indiba maiba maiba dakgipa kan·dikgipa video-rangko ra·e mingna upload ka·bo mo, gitrangko upload ka·e nichengbo. Inode ka·sin ka·sin man·aigen, changaigen. Changja angaba, da·oba changai changja, mitamko changkujaenga, indiba da·ode alamlade, skangna batede, changkalbatjok. Walgimikrang nanga video upload, maiba edit ka·na angaba. 1 bajirangna taria edit ka·a, KineMaster maiba gita. Da·oba angade Power Director-kode jakkalja, changaba changbrija. Jakkale nikuja asolde, jakkan jakkalbrija uni gimin changjaenga. Na·a edit ka·na tariaibo, nire changaigen. Changruruaigen. Rompa TV, Chiran MTV, ka·atjok nang·ko bro. Namnikode angkoba natenga. Acha, Rompa TV niatna nang·ko ka·atama ka·atkuja. O, Rompa TV nang·ko ka·atkuja donga ka·atenga, ka·atjok ne? Na·a ka·atangode angni video-o comment ka·e donatbo, maia sokbajok comment maiba donggipa. O Rompa TV comment, nang·ko ka·atjok bro natenga. O acha, nang·koba ka·atskajokne Rompa TV. Ade nang·ni maibachide ka·atskajaoma ka·srangna. Rompa TV Kapasipara Mondolini Chengkali Bipekko mondoli songama tong·sako nikjajok. Iko nang·ko mijalo ka·atdakjokchim anga. O ia, da·o live ka·gipachi ka·atakon. Da·o anga ka·e donatna 40, 30 donga comment ka·atjokne watatna nang·naba ne. Watatengjok Rompa TV. Watatjok. Rompa TV-ko ka·ataha. O, da·osa gital gital sokbaengama. Chiran MTV ka·atjokne Rompa TV nang·ko, Wilbert Sangma, Chiran MTV ka·atjok angkoba namniko niateng. Wilbert Sangma nang·kode anga ka·at man·ahajokne gisima sajokba. Sion. Uara ka·atjok. Nang·ni video anga ka·atjokne Wilbert Sangma. Malwangkri songni songo nokdong ga·gipa nok inggipao comment ka·e donatjok Wilbert Sangma nang·ni video-ode anga ka·manata nang·kode ka·manatjokane. Angko ka·atang ode mitela Wilbert Sangma. Jen Officer, hi, mosa angade da·osa. O, ong·aigen comment ka·bo rimchaksoa nang·koba Jen Officer. Comment ka·bo, comment ka·bo, achai do·po. Hello, brother. Hi, brother, rimchaksoa nang·koba. Achai do·po. JB Bolwari TV. Hi, namtokengama natenga. Ai, alamala namenga. Tangka paisa dongjaoba mande mangmangde nambraenga. Mitamde gue akna re·angtokengahana ripengrang. Da·o gita gita re·baenga rimchaksoa na·simangko. Brain Mix, Brain Mix, hi, angaba namnikode ripengrang natenga. Brain Mix daga natenga. Hi, angko namnikode natenga. Hi, namnik aigan sikdepatbo Brain Mix-koba. Rimchaksoa nang·koba Will Sangma, Jen Official-koba dakchakatjok. Hi, angkoba natenga. Jen Official nang·ko dakchakatjokna, na Wilbert Sangmako dakchakatskabone, Jen Official. Sangtai rimchaksoamo, sakantikon, re·bagiparangko. Kam dongale, dongale re·baenga na·song mo, golpona, comment ka·na, dakchakaniko bi·atrimbo, nangnikgiparangde. Angkoba dakchakatrimbo, ripengrang, like ka·atbo, namnika ong·ode, comment baksana, Rompa TV ka·atjokne, natenga Brain Mix, Rompa TV nang·ko ka·atjokna, na·a Brain Mix-ko ka·atskabo, PHSM Blog Officer, RNRMK-ko ka·atjok angkoba ne natenga RNRMK na·a PHSM Blog Officer-ko ka·atskabo nang·ko bia ka·atjokna ka·atelbo ne. Pedi Sets Marak Pante. Garo, hi, angkoba namnikode dakchakatboda natenga. Pedi Sets Marak Pante Garokoba dakchakatbona namnikode namnikaigen mo video comment ka·atbo jemangan dakchakatengachim. Jen Officer am mitelane Wilbert Sangma ka·atjokne video-o comment ka·e donbane natenga. Ao, acha, acha, dakode ong·aigen mo. Achai do·po angkoba angaba kam ka·ongasa natengade. Ka·ongasa ka·ade neng·takenga on·tisa dakchakrimbo angkoba natenga. O, acha, acha. Angaba kam ka·nasa re·bachim da·ora na·song imang golpoaren bon·a rongjok, bon·ade. Ai, bon·aniko dakchakatrimbo angkoba. Na·songni comment gita poraiatagen, bon·aona kring kring. Acha, achai do·poba kam ka·engana, neng·tak mitingosa beba re·baengana, nigimin hai, anti alamala chol ma·miting dakchakrikatbo, comment ka·atbo. Rut kal·engahajok angade, daken dos ong·aengahajok kamde. Indiba mamung ong·ja, mo, dakchak. dakchakaniko man·enga, na·songni sikdepataniko man·enga. Chiran MTV-koba check ka·e nirimbone ripengrang, gital video anga upload ka·achok da·si pringo. Balwa nangimna tusinasa sikaengjok angade. A·palchi ong·kataro dakple ding·a, unora ka·sina dakengaro chingora. Pichisim, PD CH Marakko ka·achok angkoba ne inatenga. PD, o, Pichisimko ka·atskabo PD Marak nangko bia ka·achokna ka·atelbone. Mitamde ka·jaengakone saoba saobangde aganatengamo. Ma, ka·de ka·achingma, indiba sokang ja·eng maiba engama, kode uija. Saobade buddha-taria akon ka·achakon nirang saoba saobade aganatpilenga. Angade sawa sawan ka·atenga, sawa sawan ka·jaenga, namede ma·sija. Indiba saniba saniba ka·atgiparangde angonaba Gmail soka. Gipin country-ni manderangchiba na·song comment ka·ebo mo, jemangan language soliachim dakgipa comment ka·ebo, bisongma ka·ataiaba. Nama bisongma ka·ataia. Wilbert Sangma, atchai do·po nang·ko ka·achok hai angkoba natenga. Atchai do·po na Wilbert Sangmako ka·atskabo nang·ko bia ka·achokna ne. Brinix, Brinix, gitalrang dongode aganatbo angade ready natenga. Brinix-de ready na gitalrang dongode aganatbo, jak song·atbo, jakko mesokatbo. PD CH Marak Pante Garo, Pichisim Block Officer Mitani maira? Mitani. O, mitelani nisajim demo. Acha, acha. Mitelani nakon ga·matan changjangjokmo. Pichisim like ka·achok natenga. O, dede mitela like ka·atani gimin Pichisim nang·ko. Dingtangmancha mitela like ka·atgiparangko. Re·bagiparangko dingtang, like ka·atgiparangko dingtang dakemna. Hai like ka·e donangrimbo mo. O, da·osa JNC local-rang re·baengamo, atcha Wilbert Sangma ka·achokne natenga. Hai JNC blogger-ko ka·atskabo Wilbert Sangma nang·ko bia ka·achokna ne. Wilbert Sangma, Brain Mix nang·ko ka·achok hai angkoba natenga. Brain Mix nang·ko Wilbert Sangma ka·achokna, na biko ka·atskabo ne. Da·a gualrimbone, ka·atrimbo ka·atgipa kakode. Ong·jaode, saoba batanga, saoba komi rika, sakoba ka·sreka, sakoba sikdudua dakskano an·chingde. Gadangni kri, gadangni kri ong·angaichina mo. Kam ka·ani kri. Ka·atbo, ka·atbo. Sangma Video Officer, hello natenga, hi, rimchaksoa nang·koba, Sangma Video Officer, comment ka·bo, dakchakani angode bi·atbo. Balwa nangani gimin angade. Inon kam on·aengjok. Comment-an ja·man ja·mansa sokbaengade. Jangsa soksoko bang·e bang·esa sokbaenga. PD CH Marak Pante Garo mitelani manderangde tol·aia dake mungna je mandean angko dakchakatgipade comment angni video natenga. O, acha, acha, oeba mitamde tol·aia. Jemangan PD 15-ko dakchakatgenchim video-o comment ka·atpabonane, ka·atelbo. TCM. Mai dakenga na·a da·o? O, angade ia nok kosako kam ka·na re·baachim, ne dikdiksa golpoata dakre ru·utataengjok manderang re·baani gimin. TCM, anga mejalo video mingsa watatjok, check ka·e nibo, Chiran MTV ingipaniko. Social work ka·gipao, niko ka·gipako watatjok. Brinix, Brinix, Wilbert Sangma, nang·kode skangan ka·manjokne inatenga. O, acha, acha, dakode ong·aigen. Wilbert Sangmakode ka·manahana Brinix de, Wilbert Sangma. Sangma nang·koba ka·atjokne inatenga, Sangma TV, Sangma BD, Sangma TV ma, Sangma video chimkon. Ka·atskabone Wilbert Sangma nang·ko ka·atjokna. Sangma BD. Brinix, Brinix, TCM nang·ko ka·atjokne inatenga, TCM na·a Brinix-ko ka·atskabo, Brinix nang·ko ka·atskokna. PD 15 Pante Garo, hai, dakchakatrim, hai, hai. Ripengrang inatenga, hai, dakchakatbo. PD 15 aganatenga. Rompa TV, Jen Officer, nang·ko ka·atjokne video-o comment ka·e donbajok, hai angkoba inatenga. E, Jen Officer, na·a Rompa TV-ko ka·atelbo, nang·ko bia ka·atjokna video-ba comment ka·e donatjokna. Ka·atelbo, ka·atgiparangkode da·a gual, da·a wat. Dakchakatbo. Ong·jaode namjanoha mo, gu·ata dakarinoha. Angaba ian ka·atenga, video-o donggiparangode comment ka·e donatenga. Ka·atgiparangkode. Acha. Bako de·song poraiachim. Comment-an mai baisa bang·e bang·e jama jama soktenga. Rompa TV, Jen Officer-ko ka·atjokne video-ko poraijao. TCM, Brinix, Brinix mitela ka·atjokne nang·koba inatenga. O, acha, acha, TCM nang·ko ka·atana Brinix, Jen Officer, Rompa TV, mitelane nang·koba ka·atjokne inatenga. O, acha, acha, PD 15-koba ka·atjokne inatenga. TCM, PD 15-ko ka·atjokna, ka·atkujaone ka·atbo TCM-ko, PD 15. Bigensal Official, hi bro, good morning inatenga. De, good morning, rimchaksoa nang·koba, Brinix, Brinix. Hi, Rompa TV inatenga. Ei, Rompa TV-ko ka·atakon, Brinix-ko ka·atskabo Rompa TV. Mission korat gam·a knaengade. Ang jibak natenga. Oe, chingode gam·a rarasajok nokchiba ian rot ratgipa mission gam·a. Chengcheng wing daka unoban, kosakoban gam·enga. Nok paksa bol ratenga. Wilbert Sangma, Bigensal ka·atjok angkoba namnikode natenga. E, Bigensal nang·ko Wilbert Sangma ka·atana. Na·a biko ka·skabo ne, Rompa TV, PDCH Marak ka·atjok ne, hai angkoba natenga. PDCH Marak na·a Rompa TV-ko ka·atelbo, nang·ko bia ka·atjokna. Ka·atelbo, ka·atelbo. Ong·janode tugiate daknoaha mo, bara sotjanoha, bara sotja daknoaha. PDCH Marak mitela TCM natenga. O, acha, acha. Mitelatenga nang·ko TCM PDCH Marak ka·atani gimin. Ka·ataba ka·atbo. Aro namnikode video-ba like ka·e donangbo mo, jekon na·a ka·atengachim. Niaba nibohane ripengrang, ong·jaode watch time komigen an·chingde, ru·utgen. Gapmangmangaioba namgni dongja mo, nigipa dongja ong·ode. Uni gimin family member-ko am·sandian baksana video-koba name name tariba ama dipat. Jedakode manderang nigen nang·ni video-ko viral ong·atgen mo, niachi gipatgen. Unode watch time gapjokode an·chingna naltue channel-na namgen mo. Deba an·tangba name daknade man·nade man·ja, deba ama dipate name dake nina jotton ka·engachim. Na·songba andaken dakbo. Bigimsar Marak Rompa TV nang·koba su·atjok natenga. O, acha, acha, Rompa TV nang·koba Bigimsar Marakba su·atahana. Na·a da·si biko su·atachimkon. PDCH Marak Pante Garo Rompa TV mitela anga comment ka·atgen nang channel-o natenga. O, acha, acha, de, de, comment ka·atbo mo. Dekode niksoe maiba na man·a gita witness-na. Bigimsal Marak Wilbert Sangma nang·koba su·atjok. Hai, namnikode angkoba natenga. Hai, namnikaigen, namnikaigen Wilbert Sangma na·a Bigimsal Marakko su·atbo. Nang·ko bia su·atjokna. Su·atelbohane da tugirimbo. Angkoba su·atna gualna nangja, su·atbo ripengrang. Jemangan su·atgujachim, deba jemangan su·atengachim. Mitela na·songko. O, angan an·tangan sikdepna gualenga dera, like ka·na gualenga. Magan ha na·songni comment-ko poraie dongaenga. Bigimsar Marak gitalrang dongode aganatbo ripengrang natenga. Ai, sawa sawa gitalrang donga Bigimsalna aganatbo. Angnaba gitalrang dongode aganataibo. Bigimsal Marak like ka·atang ong·ode mitelane. Dake Niani TV da·alba live on·taengaha konde natenga. O, acha, acha, oe. Da·o dikdiksa mijal chingade attamode network namjaenga, dongjaenga, dongae donga, indiba kam cholijaenga. Nigimin da·o dikdiksa kam ka·na re·baeha. On·atengachim, da·ora ru·utangengjok, kam loss ong·aengjok. Manderang dakchakaniko bi·tokenga, dakchakatokenga. Angkoba dakchakatokenga. Nigimin Dake Niani TV, na·aba nangode bi·atbo. Rimchaksoa nang·koba Dake Niani TV. Wilbert Sangma Bigimsal Marak ka·atjok nang·koba natenga. O, acha, acha, ong·aigende nakode Dake Niani, o, Wilbert Sangma Bigimsal nang·ko ka·at man·ahakon, ka·atkujango. Dake Niani TV Bigimsal Marak nang·ko su·atjok. Hai, angkoba natenga. Bigimsal Marak na·a Dake Niani TV-ko su·atskabo nang·ko bia su·atjokna ne, bro. Bigimsal Marak, bro, Dake Niani TV na·a video-o block ka·e donama natenga. Video dong nikjama Dake Niani TV-ko Bigimsal? Mitamkode nikpibijakone, Na video block ka·e dona namasai, Dakeniani TV. O, Dakeniani TV, angoba nang·ni video-ko nikjade. No recent activity ine seaia, mai dake sen dakasai. Badiaba biani samang nang·ni profile maibara. Noktang dal·baengaha Dakeniani TV. Nang·ni video-ko nikja angaba Dakeniani TV. Banner dona man·jaenga angade ripengrang, na·song maike dona ma·siama. Chrome browser gita re·angoba option-an dongja banner dona, ki·sangchi photo mai bon·a. Wilbert Sangma, Dakeniani TV ka·achok, hai angkoba chakatnatenga. Acha. Dakeniani TV, na·a Wilbertko ka·skabo, Wilbert nang·ko ka·skajokna ne, Dakeniani TV, Wilbert Sangma nang·koba su·achok, hai angkoba natenga. O, na·songde ka·grik man·ahaba indakode. Ua nang·ni watatgipa kosakon Wilbertni ka·atgipa donga, nang·ko bia skang sikdebatahakon. Jaihuk Mondoli, sakantinan namgipa sal natenga. O, acha, acha, nang·naba namgipa sal, rimchaksoa aro angni live stream-ona. Skanggipa da·alsa nang·ko niksotenga angade. Jaihuk Mondoli, comment ka·bo. Jemangan dakchakatkujasim dakchakatbomo, visit ka·bo bini channel-koba Jackson Sangma. Hai, angade da·osa natenga. O, ong·aigen, ong·aigen, rimchaksoa nang·koba. O, Jackson Sangma nomni nat man·enga, Jackson ong·jane. Ia angni comment-no tik-tak mitinani gimin Jackson-ni natengachim, Jackson ong·jasoara. Jaspina Sangma, nang·ko anga ka·atama ka·atkujachima. O, ka·atjok, ka·atjok. Comment ka·bo, jemangan dakchakaniko nangengachim, aba dakchakatna gita Jaihuk Mondoliko ka·atama ka·atkujachim anga. O, ka·atkuja Jaihuk Mondoli, nang·koba anga ka·atenga. O, na·a family dal·angengaha na·de, Jaihuk Mondoli de. O, name dakangbo, tangdongaigen mo. Jal muri, mosla muri ingipao anga ka·atenga da·o Jaihuk Mondolini maibachi noktangchi re·angemingna. Oi, pollution chengenga. Hai chala. Kamaiani kamsa demo. 195 donga, bapare. Ka·atjok nemingba aro watatdapkugen anga. Chiran NTV-chi ka·atenga nang·ko, Jaihuk Mondoli, angaha. 196 ong·gnok comments. Jaihuk Mondoli. 1K 3 ong·jok, 13K ong·jok, aro like ka·atdapjok anga. Dislike-ba donga dakaikoa mo, indimangba. Mai dakgipa manderangan dislike ka·enga. Like-kosa sikdepna nanga mo. Ka·atjok dake maiba Jaihuk Mondoli nang·ni maibachi comment-ba ka·e donatjok anga. Chiran MTV ingipachi ka·atjok. Wilbert Sangma, Jaihuk Mondoliko ka·atjok. Hai, angkoba natenga Jaihuk Mondoli, nang·ko maiba ka·atahana Wilbert Sangma ka·atna skode ka·atbo bikoba, bara chotatbo. Bigensal Marak, Jaihuk Mondoli nang·koba su·atjok bro natenga. Ei, Jaihuk Mondoliko su·atokengaha, su·atskabo. Jaihuk Mondoli Dakeniani TV ka·ata, ka·atskajokne natenga. O, Dakeniani TV ka·atskajokna. Ka·atama, o, da·sio ka·atahakon mo, Jaihuk Mondoliko Dakeniani TV na·a, nang·ko ka·atskajoknane. Rompa TV TCM nang·ko ka·atjokne, hai angkoba natenga TCM na·a Rompa TV-ko ka·atbo nang·ko bia ka·atjokna Wilbert Sangma. Justina Sangma nang·ko ka·atjokne natenga angkoba namnikode dakchakatbo natenga. Namnikaigen Justina Sangma nang·ko Wilbert ka·atahana, Wilbert Sangmako na·a ka·atskabone. Jaihok mondoli sakgittam ka·atgipako ka·atskajokne natenga. O, acha, acha, de, dakode. Siran MTV-ba nang·ko ka·atjokne, jaihok mondoli nang·ni video comment ka·atjok, jal, mosla, muri dakgipao comment ka·e donatbanga. Koknar Mix TV TCM nang·ko su·atjokne, hai angkoba bro natenga. TCM nang·ko su·atjokna, na·a su·atskabo Koknar TV-ko. Su·ata dokata ingipa rarasade mo, Bleng Pairing. Rompa TV, jaihok mondoli nang·ko ka·atjokne, hai angkoba bro natenga, jaihok mondolikon bang·e ka·atengahade, changsa re·baon bang·e man·aengaha bia. Ka·atbo, ka·atbo mo. Sikdo ruruatna an·chingde. Aro an·chingko saldochina. Chu·giparang mitamde saldoa an·chingkoba mo, indiba mitamde saldoja. Batesa neglect ka·aia. Chiran Momin TV, angade su·depatbo da natenga. Angkoba su·depatbo da natenga Chiran Momin TV. Chiran Momin TV-koba su·depatmona namnikgiparang dongode biaba aganatenga. Bigimsar Marak, saoaba ia live ching WhatsApp-o, YouTuber group-o no on·gipa dongama natenga. Saobarang ia live-o, WhatsApp group-o nombor on·giparang donga namasai, maiba sing·atenga, Bigimsar Marak sing·atenga, angade on·ata dongkuja, on·atkuja angade. Bisongni WhatsApp group, YouTuber WhatsApp group-o number donggiparang dongode aganatbo, bia sing·atenga, Wilbert Sangma, Koknar nang·ko ka·atjok, hai angkoba natenga, Koknar nang·ko Wilbert Sangma ka·atjokna, Wilbert Sangmade bang·en ka·atengahade. Ka·atbebea ong·ode, dakpile biko dakchakatbo hai. Dakchakatbo ripengrang, Rompa TV, Koknar Mix TV nang·ko ka·atjokne, hai angkoba natenga. Rompa TV-ko ka·atskabo, Koknar TV nang·ko bia ka·atjokna. Ka·atgipa rarasa bang·e mo. Angkoba ka·atbo ripengrang. Jemangan Chiran MTV-chi re·angkujachim re·ange nibo, visit ka·bo, dakchakatbo. Aro da·sio anga gital video upload ka·jok, indiba video bang·kuja, aro video tarinaba changkuja. Indiba na·song advice on·atbo, indake indake dakode namgen ine aganatbo, changgiparang dongode. Bano da·sio anga porejokchim, da·osan dakpile tang·doratanga. Iako poreaha. Chiran Momin na·ade Amongpara songnikon demo natenga. Oe, angade Amongpara songniba, na·ara banoni, na·ara profile picture-ba donjade. Chiran ong·ode ire sambani ong·gende. Mo, ma banonichim na·ara Chiran Momin. Bigimsar Marak angade gimikkon dakchakatchimenga ripengrang ne natenga. O, acha, acha, de, dakode mitela Bigimsar Marak nang·ni dakchakatani gimin, jaksamani gimin mo, dakchakatbo. Stenet Sangma, pringnam ripengrang natenga. Hai, pringnam nang·naba rimchaksoa nang·koba Stenet Sangma. Bigimsar Marak, Chiran Momin TV nang·ko sikdepatjok, sikdepata, sikdep man·aha natenga. O, acha, acha. Chiran Momin, na·a bignsal marako sikdebatbo, nang·kode bede sikdep man·ahana. Brinix, na·a maina nang·ni maibako delete ka·a? Chiran Momin TV, ueba Kheraparanianba natenga. O, acha, acha, Kheraparanian ong·ode. Bimingko aganatode ma·siaigen anga. Jaihok mondoli, Rompa TV ka·atskajokne natenga. Rompa TV nang·ko ka·atskajokna, jaihok mondoli. Telatbo bikoba. Video comment ka·e donatja ong·ode comment ka·e donatbo, namnikode ripengrang. Man·a ong·ode mo, jemangko na·a song ka·atengachim. Balwa nangenga do·ora a·bao. Jama talosangade nok kosakona dobaa. Nokchide network man·ja, watan watkuja chingni network-kode. Da·onan ga·suijok, loss ong·ejok namrang. Basako network namna am·enga, chingora naman namchipja. Mijarangde namangjokchim. Kam nai. Brinix Chiran Momin TV ka·atjokne natenga. E, Chiran Momin TV nang·ko ka·atjokna, na·a Brinix-ko ka·atskabo ripeng. Jonggipa dake nanggenkon nang·kode, ma adatang dake nanggenma. Mo, Chiran Momin. Cha. Baita baji ong·enga da·ora? Ao, 11:30 ong·engahade. Ade kamde mingsaba ka·kuja. Buari na·songming wektamari somaide i·angaingjokde. Chiran Momin arasa naduengjok. Hai, na·ade bara chotna bang·gnokne, Chiran Momin ka·at kakalbujok, comment ka·at kakalbujok. Rompa TV ba nang·ko ka·atjokna Chiran Momin, na·a Rompa TV-ko ka·atskabo. Bigensal marak mijal walo sam sat be biama ripengrang natenga. Na·songchiba WhatsApp sokangama ia sam satgiparang? Chingonaba sokbaa mondoli group-rangon watmikranga dakaba sam satna aganata dakgipako. Tol·a sam aming nusdun dongon dongjana uara. Basa sam satamai samkun namen man·kujaengakon corona virus samkora. Isol na·simangna patichina nimna watpila dakaiaba mo, Isolni bimingo ton·di taria daka. Manderangchi dakode bibi ra·kan nimna dakachima badekema. Sam satja chingode mijalo aio 10 baji unode ong·katna nangjaha ine agana daka. Angade ong·kataia. Tol·asa. Hai, angaba gital natengade. Gitalrangko sikdebatbo, comment-ko nimingna ripengrang. Na·songni nokdango jemangan napkujachim, jemangan gitchakengachim gisimbatbo. Angnade gitalan dongangjaengama, aba basakobade comment-ko niting arien sikdebatan gualchipane, sakoba sakobade. Ja·mansa sikdebatenga nina, nang·ko sikdepkujanga. O, J Simsang TV nang·ko anga sikdepkuja, da·o sikdepatengane, J Simsang TV sikdepatjok. Nang·ni video-ora Okkapara maira EPHESUS. O, Ephesus amungde ma ikon. Ai, sala ikon gam·atna changjongahajok. Okkapara Ephesus Baptist Church amungkonde mo. Nang·ko anga sikdepata daknikjokchim, maikesa da·o ino sikdep gitchake dongkoia. Nang·ko anga sikdepatjokchimde skangan. Comment ka·e donatjok, ka·atjok nime nang·ko da·o anga nang·ni video watatengane, Okkapara Ephesus Mondoli ingipao nang·ni video tarigipao watatjok. Comment ka·e donatjokne. Notification 3 ong·enga, hango mai dakgiparang sokbaenga. Je Simsang nang·ko anga ka·e donatjok, gitalsani aganatani gimin re·ange nijok, Bigensal Marak ho·e sokbaaba bro, maiko nina, sokbaaba bro, attamon mobile phone ode sata namkalangjok angni phone. Oe. Angaba ia mangmangkode alamala photo-rangde sokba dakaro indakena watetoba iang pil·ja. Jaorangna reply ka·atoba ja·man ja·mansa re·anga, chingonaba sokbaa, banoni ong·katchenga mo. Turao Civil Hospital-o man·jok inggipakode FIR ka·ani knaengachim, aba an·tangba nameba niba nija. Indakerang jangbing bangataro manderang mo, kenbing bangata. Ong·ja da·ningora. Samkon name man·kujaenga. Chingoban jangjok gimikchin gipaha, mondoli group-rangon gipa watata. An·tangde mondoli group-oniko man·sochenga. Rompa TV, je Chisim TV-ko ka·atjok, hai angkoba bro namnikode inatenga, namnikaigen. Rompa TV-ko ka·atskabo je Simsang TV na·aba, nang·ko bia ka·atjokna. Bilnat Marak, good morning bro, inatenga. Hai, good morning, nang·naba rimchaksoa nang·koba angni live stream-ona. Je Simsang TV, Rompa TV, nang·koba ka·atjokne bro, inatenga. O, acha, acha, de, dakode ong·aigen mo, ka·atskajokna nang·ko biaba. KA Sangma TV ine ong·e chingkon ode. Hello ada, inatenga. Hai, angjong. Angjong nanggen, ada nanggen ma, mo. Rimchaksoa nang·koba, JOKA Sangma TV. Bigimsal Marak, angni mobile phone-ko sam sate dongana angade mitel nijok inatenga. Oh, acha, acha. Corona virus talanggnok hade mo. Clean ong·anggnok. Na clean ka·rika ong·ode. Angade satna on·rikjajok. Photon baitaba chang dake soka corona virus-ni mijalo sam satna agangiparang. Ia gitaba soka, ia gitaba soka, changsan sokokoni namachim mo, gallery-on changgittamma baitaba dake nape dongjok. Ia gitaba, ia gitaba sokba dake mina. Corona virus sara sajok da·ora gimikan. Magri net jakkaloba niakaha ia mo, advance ong·aha. Brain Mix, Brain Mix, jaihuk mondoli de changsaba live on·jama. Changsaba inatenga. Jaihuk mondoli live stream ka·bo e. Auf, nang·ni maiba chiri manderang tokaigen. Lona an·senggenchim mo. Jaihuk mondoli live stream on·a dakode. On·bo. Manderangko salgop gopangaigen, da·ode dimseng salgopenga an·chingni maibakode mo, dimsengchi maiba bini live stream on·ao nigipan dakpile bang·a, 200 batirang donga. Ai, bisongo bu·am bu·disa dongaenga ia, Rangsa TV officer ma·angming. Namakoba, nameba golpo sangbochim bisongora. Manderang dakpile ni dakchakaniko on·enga. Binat Marak, Rompa TV nang·ko siktepatjok inatenga, Rompa TV na·a Binat Marakko siktepatbo, nang·ko bia siktepatjokna. Tengman Sangma, hello inatenga, hi. Nang·koba rimchaksoa, Tengman Sangma, comment ka·bo. Rak Rak Marak. Corona virus sam sata ingipa bu·aha inatenga. Oe, ide bu·chongmota. Government naming order on·a dongja, samkon name man·kujakon. Bang·en man·kujakon. Alamala relief maibarangna man·aiakon, dike maibanasan. Da·oba ua maibanan Ade agana dakachim prevention nike champeng sunan. Indiba uara government-ni gita ong·ja, tol·e saoba phone-rango tarie watgipasa. Gimikan bebe ra·ja ja·dingmo. Bigimsal Marak angni tang·doangenga. Angni mobile phone-de corona virus sabiside napjawajok. Na·a mija satrikahamo. Satrikani gimin na·ade napjawahajok. Namaijok nakode. Mija satrikgijagipade mairokom ong·a noksai corona virus. Online satgipa sam. Online satgipa saman alde altua. Wilbert Sangmara maiko ka·atengachim, Binet Marak nang·ko ka·atjokni hai angkoba siktepatnatenga. Wilbert Sangmako siktepatskabo, Binet Marak nang·ko bia siktepatjokna, da·a gualamo, da·a watpak siktepatgrikbo. Bigensal Marak, rak rak Marak na·a gital ong·ani gimin su·atjok natenga. Chingode gital re·bakpakode re·bana man·gija su·ataengamo, jekoba nanga su·ataenga. Su·atskabo hai, gisimpile su·atbo, nang·chiba gitchak ong·engkugen, Bigensalni noktang. Su·atskabo nang·ko su·atjokna, rak rak Marak, na Bigensalko su·atskabo, KA Sangma TV, Tengman Sangmako siktepatjokne natenga. Tengman Sangma na·a KA Sangma TV-ko siktepatskabo, KASG TV ingipako siktepatskabo ne. Brinix, Brinix, rak rak ka·atjokne natenga, rak rak na·a Brinix-ko ka·atskabo nang·ko bia ka·atjokna, A·chik hisap. Hello ka·atjokne live malik natenga. Hai, mitela nang·ni like ka·atani gimin aro rimchaksoa changsatai nang·koba angni live stream-ona re·bajol, like ka·jol dake re·baani gimin comment ka·bo. A·chik hisap. Je Simsang TV, Wilbert Sangma nang·ko ka·atjokne hai natenga. Wilbert Sangma na·a Je Simsang TV-ko ka·atbo nang·ko bia ka·atjokna. A·chik hisap rak rak Marak ka·atjok hai angkoba natenga. Rak rak Marak na·a A·chik hisapko ka·atbona nang·ko bia ka·atskajok, da·a gual da·a watchangne ka·atbo Bigensal Marak. Gitalrang dongode dakchakatbo, dakchakatpabo ripengrang angkoba natenga. Ai gitalrang dongode Bigensal Marakkoba dakchakatbona comment ka·atbo mo. Binat Marak mitela Wilbert nang·koba ka·atjokne natenga. O, acha, acha, de, andiko dong·aigen. Je Simsang TV A·chik hisap nang·ko ka·atjokne hai natenga. A·chik hisap nang·ko Je Simsang ka·atjokna, na·a Je Simsangko ka·atskabo ne. Dake Niani TV hai ripengrang angkoba niat rimpabo natenga. Ai niate nibo bichak bini noktangkoba mairokom mo. Gitchakkode gisimatbo Kona Noksik hi natenga. Hello. Rimchaksoa nang·koba Kona Noksik, A·chik hisap TCM-ko ka·atjok hai angkoba natenga. TCM re·angahakone na·a bini video-chi comment ka·e donatbo. A·chik hisap TCM-ni video-chi. Tengman Sangma, KA Sangmakode ka·manaha natenga. O, acha, acha, de, dakode ong·agen. Ka·atskabo KA Sangma, na·a Tengman Sangmako. Rompa TV, Dake Niani TV ka·atjokne hai angkoba natenga. Dake Niani TV na·a Rompa TV-ko ka·atbo, ka·atkuja ong·ode, Sengret Marak officer hai gitalrang hai natenga. Hai rimchaksoa Sengret Momin Marak gitalrang dongode jak mesokatbo, ka·atbona bikoba. A·chik hisap Wilbert Sangmako ka·atjok hai angko natenga. Wilbert Sangma na·a A·chik hisapko ka·atskabo, ka·atkuja ong·ode, Dake Niani TV, Kona Nok, aya. Dake Niani TV Kona Noksikko ka·atjok hai angkoba nate, Kona Noksik na·a Dake Niani TV ka·atbo nang·ko bia ka·atjokna. KA Sangma A·chik hisapko nachil salatjok. Sala hai angkoba natenga. Hai nang·kode nachil salatahana, sareng rapatahana. Na·a satkapatskabo KA Sangmako ne, A·chik hisap nang·kode nachil salatjokna bia. Sengret Momin, Sengret Marak official KA Sangma TV-ko ka·atjokne hai natenga. Hai Sengret Marakko na·a ka·atskabo KA Sangma TV. Nang·ko bia ka·atjokna. Rompa TV, A·chik hisap ka·atjokne, ka·atjokne, hai angkoba natenga. A·chik hisap nang·ko Rompa TV ka·atjokna, na biko ka·atskabone. Senglet Marak Officer Rompa TV-ko ka·atjokne natenga. Rompa TV na·a Senglet Marak Officer-ko ka·atskabo, nang·ko bia ka·atjokna. A·chik hisap Rompa TV-ko ka·atjok natenga. O, acha, acha, de, indako ong·agenkona noksik ka·gimin sajok natenga. O, acha, acha, senge nibo, re·ba mairok mo, gitalrang. Kona noksik. Tengman Sangma kona noksikko ka·atahane natenga. O, da·on nang·ko ka·ate. Tengman Sangmako ka·ate nibo, ka·atama ka·atkojak kona noksik na·a. Aiao, comment sokbaruruenga demo, ade donata chanchingjokchim, Binat Sangma like ka·atjok bro natenga. O, acha, acha, dingtangmancha mitela nang·ko like ka·atani gimin. Re·bagiparangko dingtang, angni maibako man·angenga de. Re·bagiparangko dingtang, like ka·atgiparangko dingtang, changgni mitelatengane. Mitelbea like ka·atani gimin Binat Marak nang·ko. Aiao. Brain Mix, Brain Mix, ka·chaknan uijade maira? Man·ramde, mitamramde ine sachimkanmo. O, uekon mitamde ka·atjaengamo, ka·atbo. Jemangan ka·atjaengachim uarangde ja·man chakaigenne. Jekoba aganbo, jemangan nang·ni ka·atgiparang nang·ko ka·atjachim uarangde, haida ja·man chaktelainaba donga mo. Maina nang·ni dakatako bisongde bara chotjengajok na saniba saniba chin dakchakaniko man·angskaigen. Kakket gijagiparangde haida dikdik sanasan mai ba·ainaba donga mo, chu·ainaba donga, galonaniko man·ainaba donga. An·chingni maibani gita netgenchim ong·ode mo, ka·atskabo, jemangan ka·atengachim sakantikon mitelamo, dakchakatrimskagiparangko. Kona noksik ka·gimin rara, ka·giminsa iaba natenga. O, acha, acha, de, indakode, ka·gimin ong·ode na·de, song·ode mitela. A·chik hisap Chiran Momin TV-ko ka·atjok natenga. O, Chiran Momin TV nang·ko ka·atengaha, bang·kalengaha. Biade dongama dongjokma, Chiran Mominde video dongode bini video-chi comment ka·e donatsangaibone hisapna. Sengret mo Marak Officer, Binat Marakko ka·atjok. Hai, angkoba natenga. Binat Marak na Sengret Marak Officer-ko ka·skabo nang·ko bia ka·atjokna. A·chik hisap Chiran MTV-ko ka·atjok natenga. A·chik hisap nang·ko nina ka·atama ka·atkuja. A·chik hisap nang·ko ka·atjokba Chiran MTV de. Chiran MTV nang·ko ka·atjok. Hai re·batokbo ingiparang nang·ni maiba donga. Video de ade comment ka·atjawajokne, nang·ko ka·atjok anga. Da·sio anga video mingsa pring walo upload ka·jokne, jemangan Chiran MTV-chi re·angkujachim re·angemingna niemingna like ka·e dakchakatbo, gitchak ong·ode gisimate dakchakatbo, dakchakatpabone ripengrang. Video bang·kuja biade dakemingna da·sio mingsa upload ka·jok. Giljanok gitalo kam ka·ako upload ka·a, ine gimin giljanok nina sikode re·angbo. Chiran MTV-ni chingni giljanokko nina sikenchim ong·ode, da·osa rikenga, man·kuja bang·en nangkoenga chingde matchotna. Mitelani A·chik hisap nang·kode ka·atman·jok. K.A. Sangma kona noksikko ka·atahane namnikode hai mo angkoba natenga. Kona noksik na·a K.A. Sangma TV-ko ka·atbo nang·ko bia ka·atjokna ka·atelbo bikoba ne. Tok ar Marak, hai mama natenga. Hello mama, rimchaksoa nang·koba Tok ar Marak comment ka·bo. Kona noksik ka·giminsa natenga. O, acha, acha, de, indakode ong·agen K.A. Sangma TV angko ka·gipa de angade ka·engachim natenga. O, acha, acha, oe, indaken dakgrikbo mo, ka·grikbo. A·chik hisap, hai, ka·kugiparang dongode, ka·atbo da. Angkoba natenga, hai, nibo, nibo mo, check ka·e nibo gitchakma gisim. Mister A·chik, hello, hai, rimchaksoa, Mister A·chik, comment ka·bo. Bringimin Officer, mai dakesa live on·enga, iara indatenga. Acha, mai dake nikenga, brin gimin officer. Sengret Momin, Sengret Marak officer na. Hi, Rompa TV, Binat aro KA Sangma TV angkoba ne na·songkode ka·achok natenga. Rompa TV aro KA Sangma, KA Sangma aro Binat na·song sakgittam Sengret Marakko dakchakatskabo ne, na·song sakgittamko bia dakchakatjokna. Re·angbo da·on dakchakatbo. Brinix, Brinix, oi ada angade nang·cha mingsa sing·na sikachim natenga. O, acha, acha, sing·ataibo da, maiba ong·ode. Secret word ong·ode gipin gita sing·atbo, indiba maming ong·jana gita nikode comment-o sing·ataibo, ne, Brinix. Angona Gmail ka·ataibo, ne, secret word ong·ode. Donmuna nanggipa katta ong·ode, Brinix. Brin gimin official nikja nang·ko natenga. O, oe anga ino maike agangenna. Ia channel-ko advertise ka·atna am·achim, dakemna screen-o mesokna am·achim, dimna tora screen mesokatora na·songni maibako poraina maiba noknimna indike donchaengjok. Photo-ko angni, ia angni photo-ko on·e donaengane. Ripengrang, brin gimin officer angni photo-ko on·e donaengane. Tok ar Marak, hai ripengrang dakchakatrimbo natenga. Hai dakchakatbo, dakchakatbo. J Simsang TV, brin gimin officer nang·ko ka·atjokne. Hai, angkoba natenga, brin gimin officer TV nang·ko ka·atjokna. Na·a J Simsangko ka·atskabo ne. Da·a watchang, da·a gual ka·atbo, Garo BD Boys, hi, hi, hello. Garo Boys, rimchaksoa nang·koba, nang·ni re·baani gimin. Angade donchengna chanchiengahachim ripengrang. Kam a·sel bon·aengjok angade na·songming golpoe roa dakean. Dikdik sasan ka·atna chanchiachim, kam ka·na re·baachim. Mandede 10, 19-rang dongkuenga. Jemangan re·bachimo, changsate mitela na·simangko, na·simangni kamni somai ong·oba re·bae comment ka·ani gimin, golpoani gimin, dakchakrimani gimin. Live stream on·a changantin na·simang re·baenga. Watchang galgija, pilakkon mitelbea mo. Brinmix. Aia, bachi tangdoangenga. Brinmix ka·chokchimde. Ia. Monetize ka·nara ATM-ko nanggenma ada ma, passport ba soliaigenma ada natenga. O, monetize ka·nade angaba apply ka·esan niaimiting ne, Brinix, indakemna namede uikuja. Angade angni maibarangko gapata, address-rangko gapata, indakemna photo-rangkode angade watade watja. Bisong jeko gapatna on·achim uarangko gapata. Bisong address name on·a, indakemna aro nang·ni bimingko gapatna nanggen, address-ko on·a, pin code, indakemna aro maiko on·achimsai. Gualatenjok aba changsasan apply ka·e nikmiting. Jamano nimingna aganato namaigen nokko nangade ukode. Passport mamingde nangade nangjachim angni maiba ka·ode. Bisongni on·gipaosan gapatna nangaia jokona. Bisong bimingko on·a, address-ko on·a, indakemna pin code. Ia SN account kuliosa, account number-ko on·na nanggen mo. Account number-ko on·na nanggen. Ina monetize ka·ode, iakode maiba jakon. Aro da·ode Bisongni dongimin niamrango sokjokosa, bisongni on·gipa maibaona sokjokosa iasan account kulinaba on·a da·oni maibade. Namede experience-de ong·kujaenga, Brain Mix angaba ia monetize maibani gimin. Daba changsasan apply ka·e niaimiting. Uno angni maibara content YouTube-ara mix video upload ka·ani gimin bisong accept ka·ja. Da·o March 28 after reapply ka·atenga. Angade bisongna submit ka·ode photo-rang submit ka·jaro. Angni bisongna on·gipade ian bimingko on·a, address on·a, indakemna aro phone number-ko on·a, indakemna pin code irangko on·a. Nang·ni maibao gapjokode na·a apply ka·na maibaon ma·siangaigen, bisongni on·gipako nikaigen. KS Sangma TV, BD Garo Boys, ka·atdepatjokne, hai angkoba natenga. BD Garo Boys, na·a KS Sangma TV-ko sikdepatbo, nang·ko bia sikdepatjokna. Wilbert Sangma, kona noksikko ka·atjok, hai angkoba. Namnikode natenga, namnikaigen, kona noksik na·a Wilbert Sangmako ka·atbo, nang·ko bia ka·atjokna. Brain Mix, Brain Mix, o, ong·aigenba, adalakode, o, acha, acha, de, de. Na·a gapahama Brain Mix, nina nang·ko. O, acha. Bang·jaengjok name kam ka·angbo Brain Mix. Da·o changsa reapply ka·joko aganatna man·aigen mo, mairokom. Approve ong·ja dakako nikjama angni channel-ara. Da·o reapply ka·atenga. Aro video tarigiminrang donga, ukoba nibone, Brain Mix. Angaba nie niemna ka·enga, changja. Jani video tariarangko nie niemna try ka·a, try ka·a dakesa ka·enga. Directly-de changja. Ira, maia Rompa TV, BD Garo Boys-ko ka·atjokne nateng, hai angkoba nateng. BD Garo Boys nang·ko ka·atenga, Rompa TV ma·ang na·aba biko ka·skabone. BD Garo Boys family dal·aha bisongde, BD Garo Boys de. Aro namen dal·angchina mo, an·chingkoba dakchakroroatangchina. Community maibarango share ka·atoba namaiachim mo, dake noktang dal·giparangde. Brain Mix, Brain Mix, o, am ong·aigenba, aman adanateng, o, acha, acha, de, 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 nibone. Rompa TV, Mister A·chikko ka·atjokne, hai angkoba natenga, Mister A·chik na·a Rompa TV-ko ka·atbo, nang·ko bia ka·atjokna. Ka·atgrikbo, da·a gualrim mo, hai angkoba ka·atbo. Jemangan re·bajok, re·bajok, like ka·e donangparimbo mo. Bang·en re·ade re·baengahane, manderang. Hey! TM Cheran, like ka·e re·ba. Hai, like ka·e donangbo TM Cheran, re·bajok, re·bajok ma ka·atjok na·a, rimchaksoa nang·koba. Adi dal·de balwa nanga osa, sarakani gimin ong·kateoba balwa chakna kam ka·na re·bachim. Kam a·selge bon·aengjok. Dikdiksa live on·ata dakora manderangmang golpoemna dakchakgrikatengna. Rompa TV kona noksik nang·ko ka·jokne, hai angkoba natenga kona noksik. Rompa TV-ko ka·atbona, udi bede ka·atjok ine aganatenga. TM Cheran like ka·jok ba natenga. O, acha, acha, dakode mitela. Minggni dake mitelatenga dal·de anga. Like ka·gipako changsa aro re·bagiparangko changsa dake mingna. Nang·koba minggni dake mitelahane. TM Momin Cheran. Re·baani gimin mitela aro like ka·atani gimin mitela. Bilginsal Marak TM Cheran nang·koba su·atjok natenga. Re·bamingrim su·atjolaha nang·koba su·atskabo. Re·banahan nangaiamo, angni maiba on·ade manderang su·ataenga. Su·atskabo, Bilginsal Marakko. Jemangan su·atengachim, jemangan dakchakatengachim, mitela pilakkon. TCM-ara angaban su·atjok, begonsal nang·ko on·atenga. O, acha, acha, dakode. Dakrike dongrimai mo. Sachi sachi batanga, sachi sachi amanga. Au, neng·jok, chi ringna skaengaha, betbet tingtingin. Uff, chi ra·bajachim anga. TM Cheran nang·ko su·atjok ne bro, hai angkoba mo bro on·atenga. Rompa TV bang·en su·atenga, ka·atengahade. Ka·atskabo TM Cheran, Rompa TV-ko nang·ko bia ka·atjokna. O, uploader. Nang·kode da·osa nikchenga dade Jebasi video uploader. Jebasi video uploader. Hello, nade. Hai, rimchaksoa, Jebasi video uploader nang·koba comment ka·bo, Wilbert Sangma, TM Cheranko ka·atjok. Hai, angkoba on·atenga. Aiao. Sakgittam nang·ko ka·atenga, ka·atbo, ka·atbo, TM Cheran nang·ko Wilbert Sangmaba ka·atjokna, ka·atbo. TM Cheran, acha, angaban ka·atengahane. Rompa nang·koba on·atenga. O, ka·atbo, ka·atbo, Wilbert Sangmaba nang·ko ka·atjok, TM Cheran ka·atbo. Tok R Marak, TR Marak. Angkoba saksade su·ataha mitela on·atenga. O, saksa sokang mitchima nachi Tok R Marak. Su·atbo. Jebasi video uploader Rompa TV-ko ka·atjok ne. Angkoba hai. Angkoba on·atenga Rompa TV na Jebasi video uploader-ko ka·atbo na. Nang·ko bia ka·atjokna ka·atelbo da gualrim. Jebasi video uploader-ko gismatjok ne angkoba ne on·atenga. O, nang·ko da·o mangmang ka·atanade. O, ong·ja, ong·ja, Rompakosa ka·ata bia. Jebasi. Oiba Rompa, o, Rompa nang·kon da·o bia ka·atjokna da·o ne. Na biko da·o ka·atskahakon. Na·songdean ong·aijok. Ka·atgrikbo. Angkora ka·e donama donangjaengama. Ripengrangara, da·o re·bagiparangara. Rompa TV, Matgrik TV, good afternoon. Hi, good afternoon, nang·naba rimchaksoa nang·koba. Da·osa re·baenga mo. Mitela Rompa TV nang·koba ka·ataha ne bro on·atenga. O, acha, acha, de, dakode Rompa TV nang·koba ka·atjokna. Rompa TV Jebasi uploader, o, poreatjok mo, gospel uploader me on·atenga. Hai. Bikobana, bikoban gospel uploader-koba ka·atbo, ka·atbo. Maikon bang·e wata matengjokna de, gospel uploader. Hai, ka·atbo. Matgrik TV, Rompa TV, nang·koba dakchakatjok. Hai, angkoba on·atenga. Matgrik TV, dakchakatbo. Matgrik TV-koba, Rompa TV nang·ko ka·atahana. Jebasi video uploader nang·ko mikkang mesokatboda nate. O, anga screen-osaba, screen-osa ong·emna maiba jok. Anga video mingsa mesokatna am·achimno na·songna. Da·o anga iako aganatjolna am·engachim. Anga photo-ko donajokne, angni photo-ko ripengrang. Maiba, Jebasi video uploader. Ia, jemangan Siran MTV-chi re·angkujachimmo, re·ange nibo, da·sipringo upload ka·jok video mingsa, gilja nok, chingni gilja nokko upload ka·jok, chinga gilja nok gitrikgipako, da·osa rikengaibo matchotkujaenga. Sonibalo chinga a·baka kam ka·jok. 2019 a·bachengachibara chinga rikakon, indakena man·kujako chinga tariang, da·o tarienga, uko video anga on·tisa video ka·e aro uko upload ka·jok. Unigimin nina sikode re·angbomo, Siran MTV channel re·ange nibo, aro dakchakatbo, siktepatbo. Jemangan da·o gita re·baengachim uamangna aganatenga, da·siba aganatjok. Video-ba bang·kuja uchide, family member-ba dal·kuja, unigimin re·angbo, nangnikode dakchakebomo. Matgrik TV-ko ka·atjok hai angkoba natenga Wilbert Sangma, Matgrik TV nang·ko ka·atjokna, na·a biko ka·sikabone, Jebasi, o, am, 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 ong·aigenba natenga, o, acha, acha, de, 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 mitelane. Re·angbone, nibo, jemangan nikujachim, Siran MTV maibako, dal·kuja biedene. Da·si sawa sa aganachima angni channel-koba niatbo nimna anga gualatengjok. Da·ora. Acha ru·utenga demo, hai donchengnamo ripengrang. Anga dikdiksa kam ka·atgnok, kaman ka·kujaenga dal·de angade ino re·bain bon·aengjok na·songming golpoemingna. Acha, gimiknan donani ong·chengana jokdemo. Saorang dongkuachim da·o comment ka·ate nibora. De, de, de. O, de, de, Wilbert Sangma, de, de, acha. Gimiknan good afternoon mo. Da·alnade donchaianok. Na·simangni re·baani gimin sakantikon mitela. Changsatai. Dakchakrimani gimin, angkoba like ka·e donangbo, namnik jemangan re·bachim re·bajok, re·bajok mo. Unigimin sakantinan, bye bye, sakantikon mitela. Good afternoon, sakantinan.